tua mai lava ia mataina o le nei maftanga se ia o ilo na whaiwina mātou sauni fo ia whalongo ia ua fionga pa ia o la mātou tālu sanga no mātou tamā nganga pa ia so soani o ia mātou loto so soani o ila mātou whalongo so soani o ila mātou whaangangana ina ma le whaleo ina o laua fionga leiso mātou atoa e mātou te tuina atu ia te oio le whaia unga sili o oio le whaia unga sili se ia e whaamalama le winga o lau upu i o mātou tangata ina ia iaiso mātou whaasiringa malosi ai ale amataina o la mātou sāwalinga i le nei tausanga vi ia lau suafa Yesu i mea uma o mātou whaia maua lunga aiso vi inga amataina o le nei launga se ia o ilo na whaiwina whaangangana ina oe le atua le mea whainga luenga whaatau waa ai ia nati o mātou langona mo mātou loto mo mātou langona whaatangata ia ai vi ia lau suafa whamunuia oe le mātou maftanga i lau lava suafa Yesu amene ma amene te wha mawhale o lau pati nei afi o iei le tali tonunga o maua lunga se vi inga o le atua ona o lau moli mau ma lau pese le ngata foi o lau vi inga o lau tapo inga amene praise the Lord o te whaftaine loto i le atua ia ona wa matalia le nei tausanga ia la sauni foi e tamoe amene o le tatou tamoenga amene praise the Lord e pei o le amatanga o le tausanga o ngā tutonu ai te iloa e iai lava le naunau ta inga i le loto e pei e mānei a lota vaava i atu i le atua ina ia soasoani mai la tatou tamoenga whaaleanganga wal tatou sawalinga e le whaale tino ai whaaleanganga amene so o le whaamalosia la o lau o langa whaaleanganga mo lau o la whaaleanganga i le atua e whaamalosia e ala i le fola ina ma le launga ina ma le soasoani mai i le atua e ala ia na awhionga pa ia praise the Lord vi ia le atua whaatai foi la nau auna ia o nei a manoa ia mawalunga pele vi inga o le atua a tatu sauni whaalongo i le upo le atua ia taritonu o le soasoani po le whaamaloso le amatanga ia taritonu o le ua amatalia le tamoenga ia o le nei tausanga ia le ua amata praise the Lord taritonu foi la le naunau ta inga ia e wawa i atu i le atua ia maua se whaasiri ngā malosi au auna i bea ma tautua i bea i le whiau ma ngā luenga le atua praise the Lord au wai leo i lalo nei lo wha moe po le tau i o lo tau moenga o lo whaatali mai le atua i se tau i sili ona le nei mo oe mau o lana whanau praise the Lord whai ia te oe lo tusi wha mole siwa whalau tusi wha mole ngā luenga lona mta upe lua sifulu ngā luenga lona mta upe lua sifulu tātou te fia whaitawina whai upe lua sifulu ma le lua ia se ia whangata whai upe lua sifulu ma le wha maulau tusi alanga mai amene ia la tātou whaitau whaatasi, ia tātou whaitau ngā luenga e lua sifulu, whai upo e lua suma lua e whangata e lua suma wha tātou whaitau, whauta whoi, o te alu nei, tina u le loto i Jerusalema, o te nei loa se mea e o mai a te au i lea mea, na o le nei, o lo moli tino mai e lea nganga pa ia i lea a ai ma lea a ai, o lo whapea mai, ua whaatali mai noanga ma pua ngā ia te au. A o te le mana tua se tasi mea, o lou lava ola foi o te le nau i ai, se iou whaauma lou momoe ma le oli, a toa ma le whaiva o maua mai le li o Yesu, o te moli tino atu le tala le lei o le alofa tu no o le atua. Tatu tue whaitau al whaipule lua suma le wha, iala tatu whaitau. Se ia wha omala o mamoe ma le oli, a toa ma le whaiva o maua mai le li o Yesu, o te moli tino atu le tala le lei o le alofa tu no o le atua. Ma le lua timo te e whaaro na whaiupu mua e whangata le whaiupu e walu, ia a maua sau taimi ma naia pia e whaitau. Ia lela whaitau ina le whaiupu e ono, whaiupu e fitu ma le whaiupu e walu, lua timo te olo na tau pe wha, whaiupu e ono se i whangata le whaiupu e walu e whaapelo na whaitau ina. A wā ua whaamalingi na nei lo toto, ua lata o na pō te alu ai,
ua o tau le tau o le lei ua iu ia te au le tau sinionga ua o tau fi le upu o le whaatuatua o le nei ua te wina mo au le pale o le ami o tonu e foa ina mai a te au i lea lava aso o le ali le whaamasina o ami o tonu e le ngata fo i a te au a o i lato uma lava o e fia i lona whaali mai toi whaamafa leo sau pati e vili ai le atua o le whiau po le whaamamafa i le afiafi le nei e a inga o le atua po le aukerisiano o e ua tau fi mauina i le suafa manu malo Yesu Keriso o le ua tau o le kerisiano o le atali ma le afafini o le atua o le ua amatalia le tatou tamoenga fai mai le whaamamafa i le afiafi le nei te patau lai pea lau wa ai e ui ua tatou tamoea le amatanga o le nei tausanga ai fai mai le whaamamafa po le whaautu o le nei afiafi te patau lai pea lau wa ai i le unga o lo whawe moe. Praise the Lord. Me le toi ave e sau pati vi ai le atua o le whaamalosi na i nei afiafi le ainga o le atua o le ua o tamoea le ala o le ua tatou aulia le amatanga o le nei tausanga ai fai mai le whaamamafa le apostolo Paulo i au le atua i Efeso po le olo ta ua le tusi o ngā luenga le foi ua ia toi whaamanatu ai a Timoteo ona ua luluina ma ua wa aia le tāwilinga o whaingatā o le soifuanga ma le au nanga i le atua ai le ingalo ia te ia le manatu lea ele ingalo ia te ia le lui tau lea ele ingalo ia te ia le whaamalosi au lea i au na po le au whainga luenga le atua ia e wa ai pea mata moe pea se ia wa ai atu i le unga o le whaamoe moe ua tāpena ina i le atua. Praise the Lord. Amen. Au whainga luenga mawhawhaua se ia ma ngaia ia lava le se tupe lau tau. Amen. Praise the Lord. Ai toi musu mai le atua lo watali e le ole unga na lo whamoe moe. Amen. Praise the Lord. Fa mai Paulo ile tusi le tusi o ngā luenga ua moli tino mai le anganga ua tino ulo loto o te alu i Yerusalema i le tala ina o le tala lelei e ala ya Yesu Keriso o le ala ua o tino o te alu i Yerusalema ai musu mai le anganga o le atua i le apostolo po le aunga le atua Paulo o lai whaatali mai noanga o ti ngā mawhaingata o lai whaatali mai o ia te oe whai le tala la apostolo ai ui i lea e uinga moli tino mai e le anganga o lo whaatali mai ti ngā ai o te le manatu i ti ngā o te le manatu foi lo wola ai o te manatu o te tamoe pea ma tau tua pea ma auna pea ma whaatau nu pea le wala wina iau e le atua ina ia whaatau nuina le tala ina le tala le leipo le moli mawina o le tala le lei e ala ia Yesu Keriso o te le popole tinga o te le popole lo wola o te le popole fitao le nei tausanga ai o te popole ina ne i le iai lo ingoa i le amanoa o tāpena i le atua i le ola e whaavavau. Praise the Lord. E leo tupe lau whaamoe moe e leo le lei o lau manuenga lau whaamoe moe le angai mawai ngā mea amene tala no foi malitina o le ainga ana e foi pe a fai se taavale le lei. Praise the Lord. Mana ia pe ata pena se fale le lei. Praise the Lord. Mana ia pe ata fa wau le aonga ina ia yai pele malama il fa wa ina ile fe au mara ngā le atua le lei. Praise the Lord. Mana ia pe a vatu ni o tau finga le lei vi ia le atua le ngā lai au mai le atua ai ole fa nono anga e leo le afa inga atoa leo lo fa moe afa ye misi a te au le ola e fa vavau sa unia le atua e mau tupe e mau fale e mau tavale e mau le poto e mau le atamai pe afa yo te le yai le manuia ua ta pena e le atua. Praise the Lord. Fautua pea tatalo pea. Praise the Lord. Famalosi pea aisea le anga leo se mea fale au ngalo tautinga le se me fale au ngalo fa malosi i le fe au ma le ngā ruenga le atua asua se fe au e fa malosi ai lo wola au na malo wola tautua i le atua o le fa malosi. Amen. Praise the Lord. Ina wavava i atu Yosua wata wawina esele savalinga Israel Yosua lona mtau pe lo sumal fafa pe sumal lima ina wavava i atu esele meleta wawina ngaya nga yele fola nga Israel. Praise the Lord.
O le fai wa taitaina mai ai ko pito ile meo ile ato le lalo langi mati ngana o lato yai le wa taitaina mai na ia lato tapu ai sa loto ile atua ma lato tapu ia le atua ai va ya tu le wa le atua e pe e siale mea ga ia nga ile fo lama Israel fa mai le malantala ya Israel ina fili ia o tau ile aso nei po o ai tau te au na yai po atua na au na yai o tau tamai le nai tu o le vai tafe po atua sa amri o le nu o lo tau no foi awa u nei ma lo wa inga o te au na pe ile tua o te fa ma lo si pe ile tua o te fa ma mo e pe ile tua le anga o ia o le tua e na te tuina lo tangata na te taita ina lo fo launga na te avea au ile me o lo yai le manuia ma le ola e fa va va sa uia ile tua ameni ama au musu mai le nganga o le tua family tala paulo ua tino ulo loto te alu Yerusalema lo hainga ile tua e yaiva enga e totofi e yo ele au ma le tua e tofu lava le tangata malana batafa yo e fai praise the Lord ai tato te fatino ina nei me uma e ala ile fesoso ani mai o le nganga o le tua ya te tato amen ale lava e fai lava e paulo ngangwe la saunge ya Yerusalema e tala ima fatini le tamoenga ai fai mai nganga po ia no musu ila apostolo po paulo fai mai paulo o lai fatali mai ti ma noanga ma fai na ta ya te o ai fai mai le tali le tama lo ile nganga o le tua fa fitai le fai lo mai o te le manatu itinga o ame a uma e tutupu le tala ino le tala le lei e o ai lo wola pe fa uma tia lo wola o te le popole yasia le anga lo wola o ya ke riso lea au woti o lo manuia lea se pe ola pe oti o te tautua pe ile tua pe tupe pe le tupe o te tautua pe ile tua pe tavale pe le tavale o te tautua pe ile tua isia le anga lo ile tua lo taui o ile tua lo famanianga o ile tua lo tangata ile manuia ile ola e fa praise the Lord Taylor e tele yo fa fitauli ai lanu ese uma nga fa fitauli e te yo pe afai e te fama sani le so ani ale nganga le tua ya te oe pole arko inga lanu ese fa fitauli e anu watu ina ia lui tawina lo wola tautua malau tamo enga ile nei tausanga se pe ai me no ai la wai esia le anga nai fa mala malama to ile tua ya te oe se le me lea e sa ole me lea ele le me lea au le me lea tautua ile me lea tama honi le me lea esia le anga e fa ma honi e sa ulia ile tua le manuia le malo ile ola e fa vau e ulu fale tua ile tangata tautua praise the Lord mai lo Paulo ya Timoteo ua fa malingi ina nei lo toto te lo tato tamo e te lo taimi fa pe fo yo tato loto oka fa li seki fo ili savali amen praise the Lord e fa pe na la vale le lulu hino tato fo langa ile atua praise the Lord e yei fita ma fa fita ule fatanga ile atua ina ia olo tawina ai lo tangata ina ia matua ma malosi ile fe au ma nga luenga ale atua e ile fe sili foi epe sa o el ngai me praise the Lord hallelujah au fo ai lo tupete ia we fa pe fo epo sa o el tangata le avatu ia amen ai tau fa maongi ma e va ai pea ile tawi wa ta pena ile atua ile vale lo tau praise the Lord pe mele foi po fitu o le luati mo te fa o lona foi po fitu mo foi po val famel tala Paulo ya Timoteo wo tau le tau le lei wo i u ya tau le tau sinionga wo tau file u po fatu tua ai famel foi po lima na ya lu ya tua ya Timoteo fa tau tai me uma o sai me tingai fai le nga luenga le fola tala lei ma ia e matua fa ai uina lau faiva praise the Lord a foi o oil tangata faiva amen vi ia le tua o le isi vaenga le nai fa manuia ile tua lo vaenga yo o fa le fie faiva ai fie kongin makau e fie fa kalil faiva praise the Lord amen e te mia mato wo nei mo o usoi e tausa ilisa mato ia
ia fa le fia matou e o I tai le sam e fia e yuta amen a matou fa tali atu la yuta ia e te fa tali o la te e pe manga e foi si upo le tulu a o fia ai fo le alo e fa tali ma te talo fa mai o ia langa upo ia la tulu e le sili il tapua o le matou te tapua ia lo walo faiva I lo tau nu mai o le matou te tapua ia lo tamoenga amen praise the Lord te lo e te fa pena o ma le so ania le atua I lo so I fua ma lo wola amen o le tatou te au mo tatou tapua mo tatou au no I le atua au la lava e tapua ma so ni mai le nganga o le atua I lau tamoenga e ala I fai wino lo faiva amen tau la I lau ai le ungo lo fa mo pe mai Paulo ya Timoteo fa ai u mai lau faiva ma lau tamoenga ai sia le anga au ngei wo o tauina le tau le u ai u ia te au le tau sini oma praise the Lord o le lui ma le fa malo si au ale tamai lo na tali o le o ia I loa wa tini na na tamoenga pe yo na tala no mai le tala tu stala u fa malingi ina nei lo toto la le wingo fa talanga o ia I le taimi o le afa tau hina I lo fa salanga o le a o le oti ya te ia ai toi mo moli tuana toi upu ya Timoteo fa ai mai lo faiva a ngei wo tau le tau le lei o iu ya te au le tau sini oma a o le alava o te taofi I le upu o le fa tua praise the Lord o le tau hina o lo tau e te tau mai fa mo le tua ma taofi pe le fa tua praise the Lord avisa pa te vi ia ile tua Dua Timoteo lon tau po fa foi po lua lo foi tawina tau lai te pa tau lai pe le ungo lo fa mo tatou savalinga le tau sanga e leo le amatanga e leo le fa ai ungo le tau sanga ai o le taime vala au ai ile tua praise the Lord hallelujah pe fo no tau tino tu se tasio aso oh anu ala matou Tala no anga I le tasio aso o fa tu le pero tala no atu I se taime fanu o tala no atu I le tamanga le tina lai yeso tama foi a ona ya ke kai me se foi le o se tolu ka ko I oko se pe yo kinga mai o fa lo mo I biko ko ale amen ai nga yo mo le yo lo tala pe yo le e pe se I o lu I tawina lo fa tu I le tua o fa tu le lo tala I le pe lo tau tino tuai e ya e le se no ya pe o la pe o mai foi o ki a o le lava lo tari ti nga te ia o tau tino lo ia pe o mai foi lo ti o tau ki han ai sia le anga le lalo langi nei pe o le fai tala Paulo ya Korinito mo kondito lon ta basulima o lon fai po hima pe mele tala Paulo ya Korinito a fai ngata I le o langa nei me ata te fa mo ya ke riso Yesu o sili lo tato mala ia tangata o mala ai sia le anga le tato te fa mo se ilonga o me ata te mo mi le lalo langi o nga ka ko fa mo le ya Yesu e te lo tau tinonga ya tui e le o le ngale ungo lo fa mo le anga o me le lalo langi ye ma vai ai ata to fa mo ya Yesu o nga o le ola e fa va o Yesu ia o te tau ya te e le o se mea fa le nga lo tau ti nga I le tau wina o le tau ya Yesu ke riso praise the Lord hallelujah mai le manatu mo fa pe fe ona tau lai pe la wa ai le ungo lo fa mo au le tatou te fita ia I mafita o le nei fo lauma amen ese uma me e tai ai fo ia praise God ato no tai ia o le fave ngaika amen ato no tai ia o e lo fia fa pe o ma na el mo le maule no fa lo mo le fia fili ia tau sanga fo lo savali fo lo ai move forward walk forward look forward and look up praise the Lord la le mfai tatou anga I luma tatou tamu mo I luma tatou tamu mo ma ai pe luma a tatou te le baba ya tu ya te ia o ia na te famu ia I lau savali lau tamoe ma lau au nanga I le atua ia fo na lau savali fo lau tau tala amen le lau kom foi lau e fa fo amen la ngai le ma fai na fo pau le tango e fai ese fai na fa fo praise the Lord a fai no fio te tau tala kamoe ale o tala no mai le tua o weti te tau tala le ka tau tala ti tamoe vi ia ile tua tamoe tau tua mo le tua tamoe o na mo le tua le ngai le se mea fa le ngalo tau tinga amen a fe mai le so le tua lo watali tamo mo e fai le tala ta vita le fe mai salamo lima sumatasi no pasfulu masumatas amen
lo watu ai e fai se loto mama ya tau ma ye fa fo ina se loto mau to tonu ya tau au tanga se ina lo wanga ya tau au foi te la fo ina au yo luma au foi te ave se ina lo wanga pa ia mai to tonu ya tau ti lola a fo to tonu e fo fo ila wa ai lo ofu kusa po lo fu ai la ga ka mo fai fa fo mo ofu e le se hupe ka si lo ai nga e le se tupe tanga le ye toi nga lo ga le tua ai a fo lo tanga te to tonu se pe fai mai tanga e toi lo ofu e fo ila wa ai e fo ila savali e fo ila fa e fo ya teresia la ga fo le tanga le to tonu o le na fa fo ina o Yesu ke riso le li o le ola praise the Lord te lola ta to ta mo enga e ye te me so longa le ye foi ke me le so longa le ye fe me Paulo ya Timoteo foi upu e lua fe me Timoteo ye e tala ia tu le upu ye e fa malosi I ona aso e tau ngalemu ai mo na aso e le tau ngalemu ai praise the Lord te lo so longa le yo lo sa valinga e sia ko e fai e o se fai ma praise the Lord sia la ngawo le ni amen te lo pe ai nga ya te oele ta mau ai nga sia e ko e fai e se fai nga la ngawo le ni praise the Lord te lo pe ale fai e se si so tala e sia e ko e fai e se fai nga sia la ngawo le ko e fai e se si so tala we le ko e la ngonga inga se mea e te no le lui a te oele fia fin nei a e va vai pele u lo fa mo se pe so lo le lei pele so lo lei e te ta mo e pea e te fa ma lo si pea e te tau tua pea asia le aga o le lo fa mo e te fia yai le manguia o saudia e le tua aso e le tau ma le mu ai amen praise the Lord ba ngai yo po le pese le masa ina pese ia ma tau ia so ia aso so le vasa o le ola nei amen aso so le vasa o le ola nei ma ua faia ina I le fa vai ma fau I pea e te malosiai o te ofo tele ai ma fa feta praise the Lord aso so le vasa o ke ofo ai amen asia le ngau so le vasa ngau tu ina tu I tengo le tofu te fonga pe fai mai fai le tala la apostolo Jacopo mo fai posuma lua amu ia le tangata o le o sai I le fa so a wa pe a uma ona tofo inga e maua ia le palo le ola wa saulia le tua mo le a lo fatu ya te ia praise the Lord te lo a fa so e o ke fai inga aisia la nga ua tofo ina o le tua I le so longa nei ma le so longa nei amen te mele tala tina le na fai le tamau le aingi la ai sanga ka fi maua nga mi o komu le ka usanga ai amen praise the Lord ye ki nga va ya ku fi oti le fa na o ne na va te no fo lava mata fi na tu praise the Lord ia la e sanga mo fo ha wa ya ku le anga o pa povi o ma kwa so sola o ma la fu ma moe o le ai o ma ka ku le le wingo le la fu le ia la sanga mo o ma le pe o ma fa le rent o le lopo ve se skupe mai ko ka usia ka ainga na sa ka o sanga ka fi ma wa nga mi o tonu ai le fai lo o e le tua ma e o ti ma li tua praise the Lord a fai ia te o ele no ta inga fa pena o te boli mau o te fa malosi ia te o e le iu le leilo tau no maisia le nga o meo le o la nei nei te fa mo ai te mai le tala yo puna fai le tina se te tau tala mai ele o oyo te tangata ia se fa mo se no mai ai tupe se no mai ai me ai se no mai tama ainga me o fa kwa e fia ai o te tau ia te o e ile o mai o le tama ainga ma le ai o se tama ainga le feola ma le feote le fa nau mo tia le lafu e le suia lo tau tua ile tua o te moni mau o te taofi pea ile tua le o ia ma fo inga mai o ia fo inga ia toi ave se inga fa manuina pe le suafa o Jehova au ave sa pati e vi ia ia tua fa manuina pe le tua i me una amene se pe le lei pe fa le lei lo wasu vi ia le tua a fai e fa longa la langi o tatou fa pe aku ya mai lo waso ai tali atu le tangata fa o la inga soli wa le anga lo waso ya la le anga le aso manga mai le tuai ni praise the Lord
ia la e mo maula fa pengale lo po ngai ka ofi la langi o ngai fa longo la langi o le ngai testo e la langi po feo ia no fa tu ia tu e ha mai lo wasi praise the Lord mau ko se kala fo ia ngale o le ngalu pisa mai so le makua oki ale asu praise the Lord amen te lo o te tau ia te lo tu isi aki lo nanga tau tua ia tu amen hallelujah se pe fita pe so le vasa fisilia tua sisi ai e mai lo waso o seki e umalo seki nga ai follow mali ia si fai makala ai ku ile tua saule ku e te kia menga amen via le Timoteo wo lulu ina savalinga amen wo pese i wo tangi atu Timoteo ile ona le tua por apostolo po Paulo e tangi atu femele tala Paulo ya Timoteo o lai fa tali le fa masino ye ola ma e wot amen o lo fa tali le tua e fa masino ye ola ato ma e wo leva feot praise the Lord a o leva lui a te ola wa tali la fa tua ia e fa malosi i aso e tau malemu ai mo nga aso e le tau malemu ai amen i ele tua pa fiona tau ai pela wa ai le mo lo fa mo fa malosi aso e so o ile fo rauma amen manatu e lua fa pe fea ona tau ai pela wa ai le mo lo fa mo fa malosi pe tau tua pe ia tua fe mai manatu e lua tau le foi fitu mai tala Paulo o tau le tau le wai ia tau sinioma o tau fi ile upo le fatu tua e tonu le ua la tau e Paulo foi pule amen pe mai Paulo ya Timoteo o tau le tau le ua ia tau le tau sinioma o tau fi ile upo le fatu tua praise the Lord ma nai ia le foi pule te lo menga lu ia lo loto toi fa famule le tala Paulo le fa ya Timoteo ile lua Timoteo lo nam tau pu mua le ngatangi atu Timoteo ya Paulo e tangi atu mona loi mata a fe mele tala Paulo Timoteo wo o manatu yo loi mata wo manatu o loi mata amen so ya Paulo le wingo loi mata wo te tu sei Paulo ya Timoteo a fe mele tala le fa mala mahino le upo le atua wo toi manatu e Paulo e yese la ma vaenga na ma vai ai malona talio Timoteo o le ma vaenga le na ma vai le oti amen ona fetangisi le ma fa ma vai tu Timoteo e feso ai alu Paulo tala le ya le tua ai fa lomo mai wo toi tangi ya tu lona tali la le fa tu tua fe mele ma le tala Paulo Timoteo wo o manatu o lo mata wo o manatu fo le fa tu tua fa ma oni na ya wo ile tina na ya e unike lo tina o lo ta ofi foi o lo ya te o ele fatu tua lea ile au o hina o si wafo Yesu Kristo praise the Lord fe mele winga fatu tua pe ta o e peru la nam ta upoi e peru la nam ta upu mo ia fa sa o mai tu se e peru le ta o mai ia e peru mo lon foi mo mo foi poi onu e peru suma tas praise the Lord e peru suma tas i mo ma le foi poi onu fe mele tala ala apostolo po le winga le fatu tua a o le fatu tua o le fa lango le me o fa mo ai o le mauti nole o me leo va aia o te leo va aia le atua tatou te leo va aia le atua a tatou te langona ina o lo o iai le atua mai tatou praise the Lord o lau tautua foi au te tautua i ngā nuenga le atua se pe iai nisi pe le iai nisi i lo wala winga o te tautua pe aisia le anga o mauti no o whaia nei mea ona o le atua o fo ia mea ona o le atua o wha malose whaile mea ona o le atua ona o ia a wala winga au o mauti no o te taofi pea i le wala winga le wala winga iau le atua se ia o i ma wala au mai ulu fale meia i le fia o lo wali avesse un pace via ile tua Paulo Timoteo ta ofi la le fatu tua ta ofi o le fatu tua na au nei wo ta wina le tawale lei wo iu ya ta le tsinonga wo o ta ofi ile upu le fatu tua o le ua e fai no fai atu ya te oe e le ta la noi se te mitua nai e le ta noi se te mitua nai po se te mi luma nai o le ta la noi le te mi le nei wo o ta wina le tawale lei
ua iu ia tau tau sinonga ua o ta ofi le upo le whātua tua o le whaungaina le whātua tua e le whaungaina kai au e le whaungaina i teimi o kea o le teimi le nei o le teimi whātua tua i le tua o le teimi whātua tua i le ngāruenga le tua se ia o i le whaungaguia le tua i le wainga. Praise the Lord. Ua o ta ofi ua o ta lisonu ua o vivi i lo ua tua ai sea le anga o lau ta penanga i le teimi le nei e sue mai ai le tua lo tau unga o te o iai. Praise the Lord. E nei fo se anga o te sawa le o te le atua i o tau luma amene o le lui le lui ai lo loto i le fe au mana ngā ruenga le atua e le ai a ko se anga o te le o te le ai le ai a ko se anga o te tangi ai mo tuli vai le atua le ai a ko se anga o te foa ai au mea ai o mai le vala au le atua o te le o iai le manguia pe o tala no mai le tu se faalinga i le foi no foanga e le to iai se lo i mata malingi e le to iai se tangi le to iai se ita le to iai se fai fai le to iai se mui mui le ko iai ku fika ai nga o le fatasi ma le tamai ma moe le tua na fasia. Praise the Lord. A whainau te le iau. Lusi a kōro tau mawhai. Ai o loo whātua tuanga malo tai tonuma i le tua. O te iai le no whanga wa tāpena i le tua. E te iai le no whanga wa tāpena i le tua. E iai le whanga wa tāpena i le tua. Pe a whai tātou te taofi i le whātua tua. E ala ia Yesu ke riso o tātou walini mo le tātou whaola. O te pese vi ia le tua. O te tatalo vi ia le tua. O te saili na ia vi ia le tua. A lo saili mai le tua. Pe mongi lo whātua tua. E te tā whātua tua mai tāpua ia tuai. I lana whi au mo lana ngā nuenga. Fo i le viringa ia te oi. Le tua le tamale halo ma le nganga pa ia amene ma mene tu na tu le na wona mo le fanga tele ino le upo le tua le nei fiafi ia la mele te fa mama fa ele o pati na dia le tua. Ia, ko mele au tu o le nei fiafi. Te patau la i pele i ungo lo wha moe moe. O te loa e te a mene le nei a fiafi. So se kerisiano lawa wana wha moe moe ngau Yesu keriso ma le ola e wha avau o lo wha atari mai. Amene. So le teo wha la ma na ira tātou au tu le nei a fiafi. Lo winga lau tātou uma lawa o kerisiano. E te tauan tātou te patau la i pele i ungo tātou wha moe moe. Ia Yesu keriso ma le ola e wha avau. E moni e tātou te whetai ia i mawhi tā, mawhinga tāro langan ne. Ai leo mena le manao le tua tātou te whokesai. Amene. Le whaono tā ua le apostolo i le tusi sa tātou whaita wina wha mai, o lo mori tino mai e le anganga pa ia i le a ai ma le a ai. O lo whapea mai, wa whaatali mai, no noanga, ma puapua ngā i a te au. A wha mai pau ai, o te le manatua se tasi mea. O lo lava ola, fo i o te le nau iai, se i au wha uma, lo ma moe maloli oli, a toa ma le whaiva wa o maua mai le lio Yesu, o te mori tino atu le tala le lei o le lofa tu no le atua. So ioi maua tātou e whita ama whainga tālo langa nei, ai le aveo e matangata mo moe peo na sau no le whaila aunga le nei afiafi. E te tauna e mo moe mai ai wha moe o tātou kerisian, le ola e wha vau. Ma nei vol tusi le famtalanga tustala e peru. Le peru na e se fulma le lua ma sani vlon faita wina. Mai o le nei o i tātou fo i lo vanga vangaia. O le whapotonga o e mata mai e whapeona toa teli. Mai nā tātou tu e se ia o mea mamafa uma. A tō ma le angasala e whaalawe ngō fie ai ai tātou. Mai ia tātou tau fituli ma le ono sai. I le ala tanu o i o tātou luma. Mai le whai poelua, mai ia wapa ai atu ia Yesu. O le na te taitaina, ma le na te wha atua toina le wha atua tua. O le na ono sa i le sa tauro. O le na wha tau wha ia te ia le maa. Ona ole ole sa tu i ona luma. O nofo foi o ia le tūtau ma tau le nofo ari o le atua. O Yesu foi na ui tongu whawhita uli ma whainga tāro langa nei. Ai fa mai sa te patau la ia Yesu lo oli le sa tu i ona lu.
Na foi au mai na foi au mo e ma Christian. Se au te papa ai fa fita au le tu la me o tato la. Oni a ve me te tupu me o tato la me la fa le to mo le tamo e ma. Tato mo we va la wina me le tu. Ah me o me o tato la. Au ni fa le to mo le tamo. Na lo we fa lo mo le fia fini. Ele ngatoro mo maula apostolo bena la mai na le fia. Au Yesu ke viso fo. Foi ma fa te inga ya to ma Christian. Ele fa penga sa Yesu le i ui ni fa fitau. O ka mon mo fa fitau. Ya wala o ma ola tale ui fa fitau. Amen. Ale o mon fa ta atia mo ta yala. Le o la tanu o mo na ta pena mo e ma. Ta tu ta fitu ila ia. Ai ave no vai. Te patau la ilo fa mo pe ona pa ma lo si mai le fa la mo na ia fia. Te patau la i pele mo lo fa mo vai pe ya Yesu. E tō foi a foi mai le tu stala Petero. Ina ia tu ina tu uma tātou popolenga, tātou mawhatianga o alo manatu mai le tu. Uno inga le mana o le tu e halu tele lo ulu ma tāo fia iu me tauna whai i popolenga ma mawhatianga o neola. So le mana e batu mai a te ia. Aia, ta mo e le ala tanu o umana tā pena mai Yesu mo e ma. Me nei tau sanga o amatalia. Don't let it start with failure. Only tātou a mata tātou tā moenga i le whaia ina marito e fo i tua. O tele upu kalesia, o tele upu whaalai au. O tele upu whaamarosi na e whaalongo e lava whai unga lava la tau sanga. Lewa a mata tau sanga fo. O a mata na, o tauna alu tā moenga tātou. Ai one a mata le fo i tua man whaawai wai. Amen. Na we fa lo mo au nei fiafi. Ma ai lo fa mo ma ai Yesu ke viso. Te patau la ai lo fa mo le ola fa ba le lo ta pena mai le tu mo ma. No yai. Le na tau sinio ai Paulo. Le te pole Paulo ti nga mo finga tau. Kom fai le fa kusa kusau yau ti nga mo ma fatianga i mena o e Paulo. Ele tai la fatatu. Ale fa mai Paulo o ma mo natu. O ta me o popua mai vave ma vai ma masangia ta we Paulo popua mai o no lama ya o tato ya o tala popua mai e fo ye to le lama le scripture tato fa malus o se au na le to mo we ma o cristiano ne fia te patau la ilo fa mo tu ile to o fa fitau tu ile to mafatianga na e manatu mai le to ya to ma la tato tu la ile ni fia ola au so to ti na tato pesi a fai wo fa ma o si lo roto ya na au le to le ni fia la me le tu lo mo fo e sau te lo sau fai la au te lo sau fai te au ana sa wo fa lo ko le to na wo fa lo mo le ni fia a fai fo te lo wa fai la wa se o so muri le ti tu to ai na e o so lo a matalia to sa fo e sa watu le to mafutiama awe le to fa pitauni ya e sa au te tamo le to sana o le aso no to le nei masina o tau na mata ta mo e la tamu o na te Yesu ke wise mo e ma sa wani no pe o le nei pese au e fa bye bye hallelujah o le fita tau o le Tawina ni tawa, ma pena wa ni tua.
whaatai le I lau sau le nei afiafi. Lo sila fia le atua lo roto le nei afiafi. Le alawa se mana onga nai te sau ma oi. A whaifo ue sau ona ue la ngona le ngalua e tu la nganga o le atua ale le na upu. Whama o lalo tātou loto. Tu atu lo loto le atua le nei afiafi. Lau sau nia se tātou tālo. Le atua lo mātou te maa lofa mle anga na lei. Whaftai ono lau upu le nei afiafi. Toi whamalosia I mātou le atua. Mātou te mo nia lava le toi whamanatu, ma le toi whamanatu mai o lau upu ia te mātou. Awao mātou le atua e tele na mangalo ngalo le tero taimi. Le ala le mo nia I pe oia nganga pa ia. Te mafuta ina I mātou I vaenga umol mātou o langa. Ne ye whamanatu mai lau upu ia te mātou. Ne ye mātou whaalongo malangona maona I ngalo. Ne ye whaawau pēla mātou sāwalinga le nei tau sanga. E leo moe le whiri, wa o ina I mātou I lau uporo sau o I peo se leo na tangi. Sa ili se keo isiana le aina ia. Au lau upu le atua e wha maalosi ia te mātou, ma toi wha manatu ia te mātou. Ne ia mātou te patau lai pē le wha moe moe mo umona e tāpina hina moe mātou. Ne ia mātou te patau lai pē ia te oe Jesu Keriso oe te wha maalosi I mātou. Ne ia mātou whalango lango pē le te inga oe nganga pa I o mātou o langa. O ame o mai o mātou o langa, ia mai a te mātou whaafita auru. A ia mātou whaata au ina lau wala au I o mātou o langa le atua. Na ia mātou whaata au wina pēr. Na ia mātou wa mai pei luma le atua lo mātou ta mai. A vea foi mea tutupu mo o mai o mātou o langa. E le ina ia whaavai vai ia te mātou. A ia whaamalosia I mātou. Ia tiri ana lui ta wina I mātou na ia mātou whaamalolosi pēr. Ma whaalangolango pēr ia te oelo mātou o tua. Whaafitai ta mai le upu le nei e fiafi. Whamanuia oe le atua. I lau au auna na taita ia. Ma launga ina lau upu le nei e fiafi. Iai pēlau whaunga mana I lunga ia te ia le atua lo mātou. Ta mai lau whaamalo longa I lau na tino le atua. Ma tasi pē ia te ia le atua te miuma e. Sue lau upu le atua ma whaita wina ia whai loe oe nganga pa ia mea fauma mea sili ia te ia. A wāli tāpina ino whi au mo lau e kālesia. Whamanuia o le loa loa lau e kālesia I tina ma ta mā mātutua. Whana witi fo ilo mātou ta mai o le atoe a matalia a onga le atua. Fo ai pele poto ia te la tau sausawina I la tau ilo toto pa ia Jesu Keriso. A vea whanau o lau e kālesia le atua. Ma malama susuru atu le pongi sā. Talo le tuana ia whaungaina pe la tau I lau whi au ma lau ngā luenga le atua. Whamanuia le timo lo langi ina ma pese ina uvi inga. Iai pelo whau unga lunga ia te lātou ma whaunga ina pēr le atua. A wale pese ina uvi inga le atua whaunga te tau ina pēr mea lofa. Ma tā leni wa e fua ia ia te lātou. Ina ia vi ia I oelo mātou atua. Anga lei oe le atua inisio. Tō tino lau e kāle sia le atua o lo whātau tōli e mai o tino. Iai lo whamalolonga le atua. Whaafitai ta maa. I lau tali whaadiali I mana o ngā lau whanau. Whamanuia o le nei a fiafi le atua lo mātou ta mai. Se wō, e whaura nā se singa le nei a fiafi, e whaufura na mai mua mai le atua, whea lava e vaengo le nei narolangi le atua, whamanuia atu ia te lātou. Anga le me whawhiro ia ni a lātou mana o ngā lo mātou atua, e tūsa mo lo lava whina ngalo. Ta mao le talo nā nei a fiafi. A wala atu nei me uma le suafa manu malo o Jesu Keriso. Lo mātou o li ma lo mātou whaola. And everybody says, Amen. Whaftai, nā tātou walala mai lalo. Ia toi awe sau pate vieire tua. Whamalole, whamalos. Ia. Mo le atu le nganga whaftai nei tu la tātou e kāle sia lo tau whamalolosi. I le whi auman ngā luenga le tua. Leila wana whamanato atu upo le whionga pa I le tua leo se mea whanea ngāro tau ti ngā i whi auman ngā luenga le tua. A whai e te loa wo e whita ia I mapupo ngā mwhingatā. Toi te patau la I le tua. Whamanatu I talo le nganga pa ina I whamanatu atu I le nganga pa ina na upu ia te oina I whamarusia I oi. O le tau sanga le nei o te tau tono I le tauna toi whamai baisis. Tō telo tātou o tātou wa ai I whamanianga o le atua. O whapupula I le atua oi mea na te mawhaia o na whaia. So le nei la tau sanga.
tau na tu a tua le tātou whalangolango i le atua. A fo ila whawhi tāu le ho mai nei sāwaringa. Ia, o te longo langa tā pena i tātou. O umona tā pena ina tātou le upu le atua. A whaila e alu sāwaringa e vai ui ei sisi o tātou e kāre si o tau whawai vai. E nāu i loo vai ole mea tauna whai. Whamalosi ai. Tau tala i le upu le atua. Toi whamanatu i le upu le atua ranga e peno whai atu. Ole mena e tau ole whamanatu. Nā tātou e whai mangalu. So ai lo wai tau ai atu i sisi tau se tā noa iai. Toi whamanatu iai. Tātou o tangata tau. E te lo le mea tupu pe a tātou le tau. Nothing. E le mese mea tupu. Nā le atili no tātou vai vai. Ai a whai oe mo se Kirisiano e te tau e lo oe o tangata tau. E te tau te mi o mai whainga tā. Ai te le sono muri te mi o mai whainga tā. Oe o tangata manu malo. Amen. So to anga tau. Aole vai atu lau o mai mea whainga tā. Tau whaile alo masola i sei. Tātou o tangata tau. Ole fita tau. Ole fita tau. E tau. Whaongai au benga na. E longo fia fika i re kau. Mā ngai i ilo langa au pe o langa armor. E longo fia o ima mole fita. E tau i te miuma. Mā o si a solo le armor. Ala vai atu la e a mai ai lunga. E a mai ai lunga. Amen. Ia. Ala po ngā fika kau mai o. Ngā lo ko wanga e po lesi lo armor e re whaonga. Whaonga le au penga wa watu le atua. Whaonga le uftau i tau wai. Whaonga le penu le nganga. Whaonga le pulo tau o tanga. Whaonga se vai o tanga lei o file mu. Sulu ngā titu e wha maoni. Le ufi whata la me tongu. I whatu o tua. Whaonga. Amen. Tātou manuia le ia sāwalinga nei tau sanga. Ia. Whaftai tele tātou e kāle sia. O ngā luenga le lei. O tau whaia. Ia. Masalo e mai tau lia. Te me te whale mei i tātou whapaolonga le. O sui o tātou mo fōa nei iei. Ia mamoli e tuila nganga whaftai. I nisi o ta maa tātou e kāle sia. Ma nisi o whanau tala vau. Ia wala tau whaia se ngā luenga le lei. Ia mese nei no fōa ma mawhai na iei. Whaftai fo ina ua sui nei no fōa ia. Ia. E lātou la e nofo mo oia o maa ngai aro nofo. Ia whaftai atu i nisi o tātou e kāle sia. Ia lo iei fo tā leni ka muta ia. Mo whauina no fōa e mo tātou. Ia, ia le atua. Ia, nga leile atua e fōfuanga neiva yaso. Pui ma leo iara leo ia mese whanau ia o onga. Te talo mo tātou whanau. Te talo mo mana onga maasani a tātou e kāle sia. Te talo mo e mamai o tātou e kāle sia. Te talo mo aino o tātou e kāle sia. Ro ia atu no i whafu. Ia i pela na whamano longa. O lisi fwoi nā vaenga le tau le tātou te tawina. O leo la te talo. Ma le fwoi whamalo si pon. Mepau te talo mo mātou. So, malosi tātou e kāle sia tātou. Ia whamoni e tele le atua tātou mawhitanga le neia fiafi, o neia manoa tātou whenau tusi mo tātou whotwholanga. Ia mawhatu ua tātou sauninga.